Muchas gracias, Areli. Le cedemos el uso de voz al compañero Osvaldo Zamora. Adelante, Osvaldo. ¿Nos escuchas, Osvaldo? Sí, es que vengo aquí de transporte. Soy Osvaldo Zamora, y estoy a favor de la profesora Laura Gatica Barba. Gracias, Osvaldo, muy amable. Ahora le cedemos el uso de la voz a la compañera Ana Jazmín Miranda. Sí, mi nombre es Ana Jazmín Miranda de Jesús, matrícula 2019-2088-1, y estoy a favor de la profesora Laura Gatica Barrientos. Muchas gracias. Ahora le cedemos el uso de la voz al compañero Osvaldo Osorio. Adelante, Osvaldo. Buenos días, compañeros. Mi nombre es Osvaldo Osorio Hernández, matrícula 2019-41268, y estoy a favor de la maestra Laura Gatica. Muchas gracias, Osvaldo. Le cedemos el uso de la voz a la compañera Ivette Briones. Buenos días, mi nombre es Ivette Briones Oropesa, matrícula 2019-46793, y estoy a favor de la maestra Laura Gatica. Muy amable, Ivette. Ahora le cedemos